بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. Dostanê ezîz, ewro sohbetê ma seba înancê Elewîyon, înancê misilmanan o. Dînê misilmanan û Elewîyo Îslam o. Lê Heq de dînê qabul, dînê Îslam o. Îslam de çend tenê îtîqad ve înanc esto. Nîno tewhîd o, edaletê Heq o, nubuwet o, îmamet ve axîret o. De seba nîno tenê qesî kemî, zaf kem qesî kemî. Şertê îman ponc tene yî. Nîno ra usulê dîn hem vanê. Ewelîn tewhîd o. Tewhîd yanî çik o? Tewhîd yanî Heq Teala esto. Zatê ve sifat Heq Teala jukek o. Allah ju yo. Quran de vano, sureyê Tewhîd de, sureyê Qul Huvallah de, Qul huvallah, Bismillahirrahmanirrahîm. Qul huvallahu ehad. Heq jukek o. Allah ju yo. Wertaxo xo, ortaxo xo çin o. La şerîke leh. Allah samed o, yanî muhtacê çî nîyo. Her çî muhtacê Heq Teala o. Heq Teala çi bivazo hên keno. Ve huve ala kulli şeyin qadîr. Wayîrê hard û asman o. Ve lillahî ma fis semawati ve ma fil ard. Kesî nêşkîno Heq ra hesab pers kero. Heq hesab pers keno. La yus'elu amma yef'al ve hum yus'elun. Heq nêmireno. Ve huve hayyun la yemut. Kesî ê ra bê dinya nîyardo. Lem yelid ve lem yuled. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allah benzemişî hîç çî nêbeno. Hîç çîyêk benzemişê Heq Teala nêbeno. Ve huvel evvelu vel axir. Heq Teala ewwel o, axir o, ezelî yo, ebedî yo. Elîm o, yanî Heq her çî ra zano. Hukum keno, Heq Teala wes o, dîrî yo. Hayyun, Heq Teala xanî yo, yanî zengîn o, muhtacê çî nîyo. Heq Teala hesneno. Ve huves semî'un elîm. Cismê Heq Teala çin o. Bedenê xo çin o. Zamanê xo, mekanê xo çin o. La mekane fîh ve la zamana, zeman. Leyse kemislihî şey. Zê di hîç çî çin o. Ma dinya ve axiret de nêşkînmî Heq Teala ra bivînmî. Çimo nêşkînê Heq Teala ra bivînê. ê ra îdrak bikerî. Ema Heq Teala çimo ra vîneno, îdrak keno. La yudrikuhul ebsar. Îmanê didinci, ma înanmiş benmi ki, îtîqat kenmi ki Heq Teala adaletlî yo. Heq kesî ra zilm nîkeno. Însan bê xo zulm keno, bê başqasî zulm keno. Însan çi heq bikero, Heq Teala qarşilixê dey dano. Eger însan rindî bikero, rindî cêno. Eger kötülüğü bikero, kötülük vîneno. Heq Teala adaletlî yo. Ve însano ra hem emir kerdo ki şima ki adaletlî biberî. I'dilu. Ama Heq Teala însan ra îmtihan keno, însan ra denemiş keno. O çî başqa o. Ju înancê bînî ki ma înanmiş bemî, îtîqat kemî, nubuwet o. Nubuwet yanî îman bi peyxamberan o. 124,000 peyxamber amo. Ma peronî ra qebul kemî. Kullî peyxambera ro Heq Teala rusno. Heq Teala bi vesîleyê peyxambero dîn rusno, qanun rusno ve peyxamber însana ro hîdayet kenî, doğru yol musknenî, rayê doğru ra musknenî. Însano ra yönetmiş kenî, dewlet ra îdare kenî ve Heq Teala zano kam layiqê peyxamberî yo, ê ra seçmiş keno. Heq Teala seçmiş keno, kesî nişkino peyxamber ve îmam ra seçmiş kero. Îtîqad ve înancê çarunimê ma îmamet o. Îmamet çik o? Îmamet yanî dima peyxamberê ma Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alih 12 tenî îmam amê ve îno ra hem Heq rusno. Îmamet dewamê peyxamberî yo. Ve lazim o ki însan dima peyxamber rayê 12 îmam de sero, îtaatê dîno kero ve kulînî ra qebul kero. Îmamo yöneticîyê misilmanan o, reîsê Îslamî ve yöneticîyê dinya ve axiretî. Heq Teala Quran-ı Kerim de vato ki, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Etiullahe ve etiur resul ve ulul emri minkum. Yanî vano ki, ey misilmanano, misilmanan, ey însano, ey ummet, şima îtaatê mi kerî, Heq ra îtaat bikirî. Anca peyxamberî ki îtaat bikirî. Ve va ki ulul emr ra hem îtaat bikirî. Sahîbanê emr ra hem îtaat bikirî. Nu sahîbanê emr kam ê? Peyxamber ra pers kenê ki nîno kam ê? Peyxamberê pîlê ma, qîmetlîyê ma Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem vato ki, dima mi xelîfe ve reîsê ummetê mi 12 îmam ê. Îna ra îtaat kerê ki ewelê dîno Hezretî Îmam Alî yo, axirê dîno Hezretî Îmam Mehdî yo. Vano ki nîno ehlê beytê min o. Nîno sahîbanê emrê, îtaat bikerî nîno ra. Nîno ray mi de sonê, ray Heq de sonê, musulmanan ra xelîfeyê, vasîyê min ê. Ve sahîbanê emr no destê de îmam ê. Destê de îmam kam ê? Vatme, ewelê xo Hezret Elî yo, axirê xo Îmam Mehdî yo. Hezret Elî ewelin îmamê ma wo. Peydana Hezretî Îmam Hesen, Hezretî Îmam Huseyn, Hezretî Îmam Elî Zeynel Abîdîn, Hezretî Muhammed Baqir, Hezretî Cafer Sadiq, Hezretî Musayî Kazim, Hezretî Elî Riza, Hezretî Muhammed Teqî, Hezretî Elî Naqî, Hezretî Hesenul Eskerî ve axirincî îmamê ma Hezretî Mehdî yo ki nika wes o, heyat der o. Ve axir zaman de êno, Heq rusneno, vezeno orte, o ba hevalanê xo, ba misilmananê sadiq, mumînanê sadiq, zalima ra orta de, zalima ra kişeno, adalet ra her ca yaymiş keno. Înşallah ki ma ray de ve safê de bemî. Ju înancê ma bîn, înancê pencon ma axiret o, mead o. Ma axiret ra îman kemî. Însan ki ên dinya ju roz sono, mireno yanî. Dima merden Heq însano ra dolma bîn diriltmiş keno, xelq keno ve hesab pers keno, sual pers keno. Tu dinya de se kerda, wezîfeyê xo kerda, mi ra îtaat kerda, peyxamber ra îtaat kerda, ehlî beyt ra, destê îmam ra îtaat kerda, îtaatê Quran kerda. Rind yaşamiş bîya, zulum kerda yan nêkerda? Malê xo kot hercamiş kerda? Omrê xo, gencê xo kot hercamiş kerda? Çito hercamiş kerda? Heq pers keno. Ve dima hesab însan ya sono cennet, ya sono cehennem. Yanî însan çi bikiro, qarşılığı dîno vîneno. Ya sono cennet, ya sono cehennem ve uza azab vîneno. Heq Teala vato ki Heq çito verende, kaînat ra, dinya ra, alem ra yaratmiş kerdo, dolma bîn şikino yaratmiş bikiro ve xelq bikiro. Tekrar yaratmiş keno. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her çi şikino yanî bikiro. Quwetlî yo, qudret xo sonsuz o. Yeb'asu men fil qubur. Heq Teala a kesanî ki mordend, ez no dinya ra şîyê, kesanî ki mirenê, însano ra ez mezaro vezeno, diriltmiş keno, hesab cêno ve însano ya sono cennet, ya sono cehennem. Heq Teala axirê ma ra xêr kero ve canê ma ra misilman bicêro ve ma ra daxilê salihîn bikero. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.